mayam pumna makpu akhoi kandiba mapu Prabhu Jisu Krishna gi ningda aina khurumjari Ishwar gi wahi pathok chage taminasi afaba natraga phattaba aronba thaba khudingmaki mathakta mapu ibugona bichar tawbigani paw sondokpa pandup tarani thoigi pada tara mari mathangda anisuba korinthiyo pandup mangagi pada tarada Paul na hari mi khudingna magi hakchangna tawkhiba matung ina afaba orabasu phattaba orabasu phangnanaba aikhoi pumna makpu Krista gi wayan phambai mangda phongba tare tamina khraba wahi aikhoi mayam gi mathakta ibungona borpina biba oisanu amen ngasi numit asida aigi sermon asigi hiramdi wayen gi numit haina thamjabani wayen gi numit marupsing Ishwar gi wayen gi matangda Bible asida sumna marang kaina yauri masidagi khangba yabadi mapu ibungona nongmadi wayen gani haibasini Ishwar gi wahin hairibase achumbani haiba aikhoina thajarabadi ibungo mahagi wayen mangda aikhoi khudimak nongmadi lepkani haibasi yajaragadi aikhoi se taibang pan asida yamna tongan ba mong amagi punsi marial la hingani haibase masi aigi thajabani amot papna thallaba taibang pan asida mangal thokna aikhoi hingani haina aina khalli hojiki matam asidadi aikhoi Christian ayambana Ishwar ningdaba mi singumna taibang pan bagi arang arakta tawraga Ishwar gi miyengda nattana mi gi miyengda aikhoi phajana ba hotna duna aikhoi se hinglibani makhoina khaliba wakhal yengliba miyeng makhoi gi panthung madumagumna aikhoina su khallibani mapu ibungona nongmadi wayen gani mahaki wayen mangda lepkani haiba su khangjadaba mahaki wahisu padaba makhoiga aikhoiga khenabase ngasidi karimata udabagumna tawrabani lajarna Jisugi khonjel taaduna sibadagi hingalakpa matamda magi makhong makhud mamai mamit loina punchilamba adugumna ngasi Christian oriba ikhoi ahingbadi oiri adubu mongphamgi fijolna punchinbagumna aikhoi punchinduna aikhoi hinglibani kanadaba chatnabi niti niyom amambada thajaba akiba amadi aranba tambiba singi langda punchinduna aikhoi hingli asigumba mayam asigi aikhoi minai oiribani aikhoi Prabhu Jisuna asigumba apha apun mayam asidagi ningkha tamhanbiramlabani adubu hariba sing aduda aikhoi amuk hanjinba yauri hojiki matam asidi hariba phattaba mayam asidagi yamna thuna chenthokadaba matamni Prabhu Jisuna matik mangalda haidi Prabhu Jisugi matik mangalda changjagadaba matamni hojikse matam asidadi prosperity gospel na singlupu phajin punchinbase henjil laklibani makhoi sing asina singlupu phajil handanaba aikhoi checkinba matamni hojikse Prabhu Jisuna hairi aigi khutta hingba habidi sarga amasung khamnung laibaki shodu lei wayen bagi matam aduda Prabhu Jisuna haugattuna thoraklo haina hek hairakpada mongphamda leiron nungda laikhiba sing pumnamak haugattuna thorakadaba numito kayata angakpa numit oigadabano khanduna aikhoi yengbiu numit aduda masing thingamdraba misingna Prabhu Jisugi wayen mangda punna leplagani ningthausu minaisu ina khunba lairaba apangba asingba karimata khenaba leitana nolukna akibaga loinana chapmanana ibungo mahaki phambal mangda lepkani nangaina tawkhiba arotpa aphongba thabak pumnamaki wayen bado aikhoigi Jisugi khuttani aikhoigi mapu ibungodi ningthau singi ningthau Prabhu singi Prabhuni aduga wayen mapu suni asengba achumbada dharma chenba wayen mapuni ukil haibadi lawyer yaudaba wayen bani mahaki wayen di achumbani maduna arepani sakma yengloi aranba amatta yauroi hojiki matam asidadi asengba achumba wayen mangkhre leitre hainarim masi achumba wafamni sen paiba power paiba singna wayen su paisin khrabani haina hairi mapu ibungobu thajaba aikhogi asa amadi mahoron pandup 19 gi kun mangada malem sigi wayen mapu oibiriba ibungona achumbadu tawbiroidra haibasini Bible na hairi Prabhu Jisuna sargagi phambaldu da phamduna mi pumna makpu nongmadi mahakna sengna yamna chumna wayen gani adubu wafam ama haija ningbadi adugumba wayen gi matamdu da aikhoina Prabhu Jisubu ubadu da Prabhu
nahangna aikoigidamak sibikibani haidun harauningai karisu leiroi madugi onna tenabada aikoina mahakpu ubaduda angakpa akibaga loinana mahakpu ugani asibagum aikoi oigani hana hairi karigumba aikoina jisugi ina sengdokpiraba magi matik mangal phanglaba dharma chenba miyoi ama oidragadi aikoi prabhugi wayan mangda yamna kiningai ni phongdokpibada uriba jisugi saktam se aikoina khalliba yamna tonba lairaba kana leijadraba natraga yamna nungsi haiba adugumbagi saktam natte bible na hairi ibungogi makoka masamga sa matugum ungum ngawi mamitna maigi mairigumi makhong khongdona maifamda phudonglaba ningthijaba pithraigumi magi khonjena ising mayamgi irau khongumi makhutta thawan mi chak taret lei machindagi athauba maya ani panba kabak thang thoi aduga mahaki maithongdi yamna nganba numit kumi ibungo mahaki sebo oriba johani chahi ahum chukna lemina khiba johani ibungo na yamna nungsiba sebokni adubu hariba sebok asina ibungo jisubu ujabada akiba angakpana thalladuna asibagum ibungo gi khuyada tuthajei haina haibani khanduna yengbiu phongdokpibada palliba sargagi maung matau amasu jisugi masigi saktam se ubada aikhoigi kari phibam oigani romeo pandup taramari pada taran nithoi duda adunadi aikoi mi khudingna ishorna masa masagi maram pijagani haina hairi ibungogi wayan phambal mangduda nang aigi mahut sinduna ngangbi naba kanbi naba kanagumba amata leiroi ngasi taibang pansida pap ki thabakta thawai yamna yauriba pap tauriba pap ki thabak bu thawai yauna yengliba tariba maduda matam manghanduna nungaijariba pap taunaba insilliba asina chingba mi pumnamaka se matomta prabhugi wayan mangda nongmadi lepkani nang aina tawkhiba aronba aphongba ngangkhiba tawkhiba thabak afaba su phattaba su numit adudadi aigi biography do amatta chithadana pumnamak ningsinglagani madu sing aduda mapu ibungona wayan ga dauri mathi pandu tarani thoigi pada kunthra taruk kunthra tare ta hairi mi singna ngangba warem khudingmaki maram wayan gi numit ta pigadabani nangi wahi singdagi nangbu chummi natraga lali hana singthanagani adu ningsingba yaba amadi aikhoina tawpham thokpa adu tawkhidaba aduga karigumba afaba tawragasu karamba pukningna tawkhibana madu thaugalda natraga migi mateng pangbada oibe yai madugisu prabhuna wayengani nangi tawribado ishorbu nungsibagi magi damaktara natraga nahakki mingchatki damaktara nasagi hakchangi kana nabagi damaktara karamba pukningna tawribano madu aikhoi khanthaminasi ngasi sarmona sibu tabiriba ichil inao singna masigi wafam asidi yamna luba ngakpada waba wafam ni taning da haina khanba yauramba su yai madu isa gi apambani masi tabagi mahuttadi taibang panbagi harau nungai bagi lambi da asum matam kharani ga asum chatke shaitan gi pukning dal leiduna aidi sikhiroi khandun hakchang gi apamba da chatkhi khanduna madu khanbada kanana su thingloi prabhu jisuna su thingloi adubu wayan bagi numit adudadi wayan pham adudagi nangbudi sargaduna norok tamna chingduna puraga mainungda langsingani mapham aduda ningsing lakani aina ishori wayan gi matang da bible da hairi basingdo amasung takhi ba sermon singdo karigi yakhidabano karigi inkhidabano haidona lomban naidana mainung adu da law khongduna kapkani kristana ma oina church da leptana chatpa oirabasu ishorna yadaba dharma chendaba thabak da ngasi phawba asum leiriba mi sing adudi lomban naidana mainung adu da awaba khangduna leigani norok adu da makhoi hanside aduga maisu mutte haina hairi mark pandu mapangi pada nipun nipanda masisu aikoi ningsingba phai asi mayam si tana khangna kanagumba ichili naw singna pap ki punsi marel da asum hingliba taragadi aina nonjari hojiki matam si da pukning hongbi pap ki thabak singdo thadokna ba toubiyu haina aina nonjari hojik yabiba matam si da pukning hongdragadi nahakna pukning hongge haina khalakpada matam leitaba yai pukning hongduna jisugi matung inge dharma chenbagi lambi da chatlage haina khallasu madugi khudong chabado phangloidaba matam lakpa yai thaujalgi matam leiringai sida pukning hongsi phattaba yengba phattaba tawba phattaba taba phattaba ngangba
ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯞꯇꯨ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯪꯖꯈꯤꯕ ꯏꯔꯥꯜ ꯌꯥꯖꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯎꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯟꯖꯗꯨꯅ ꯆꯪꯖꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯐꯪꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯇꯥꯒꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞꯀꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞꯀꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯗꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯄꯤꯇꯔ ꯄꯟꯗꯨ ꯄꯍꯨꯝꯒꯤ ꯄꯗ 7ꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯇꯥꯕꯁꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯖꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯖꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯋꯥꯌꯦꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯌꯦꯟꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯋꯥꯌꯦꯟꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯋꯥꯌꯦꯟꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯒꯗꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯐꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯣꯟꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯨꯅꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯌꯦꯟ ꯃꯄꯨꯁꯨꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯕꯦꯕꯤꯂꯣꯟꯗ ꯍꯩꯊꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯕꯦꯕꯤꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯙꯔꯃ ꯆꯦꯟꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯋꯥꯌꯦꯟ ꯆꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯎꯠꯄꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯎꯠꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯨ ꯎꯠꯄꯤꯕꯅꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯙꯔꯃ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯎꯠꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯟꯁꯨ ꯎꯠꯄꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯤꯡꯕ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯐꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯥꯒꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯞ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯎꯠꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯖꯣꯍꯥꯟ ꯄꯟꯗꯨꯞ 4ꯒꯤ ꯄꯗ 18ꯇ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ
Maramdi athemba mayoknari pap ka mayoknari shaitan ka mayoknari adubu Bible na haidi aikhoina papu ngamle pakhon chatpa pol na hai pap na nakhoi gi mathakta panda sanu fattaba na ngamda sanu maramdi aikhoi Prabhu gi thaujal da hingli bani pap na aikhoi bu control tauba natte papu aikhoi gi khongkha da thamli bani pap na aikhoi bu lamjing ba matung inna chatpa natte Prabhu Jishu gi apamba matung inna aikhoina chatpani Ishwar gi wahina aikoi gi machat matauda Prabhu Jishu gum oisanu haina haibani Bible na hai kana gumbamna aina Jishu da lei haina hairagadi mahangna Jishu na chatlamba Jishu na hinglamba adugumna mahangna su chatpatai hingbatai Bible da Ishwar gi wahina aikoina asumna hingnaba takpibani maramdi Jishu gi wayan mangda nongma aikona lepa matamda akiba yaudana lepa ngamnabani aduna aikoi se ngakpi khrabani sengdok khrabani haibasi khangduna magi mangda lepa ngambatai Jishu gi mapana dharma chenba asengba oi khrabani haiba khangbatai aduna ibungo mahaki wahi singi haiba inba nolukpa nungsiba amadi akhang kanba loinana Jishu gi tung insi aduna asumna thaurang toba asina karigumba ihakna ngasimak taibang pan thadoklabasu aigi biography aigi punsi wari do Prabhuna mayam mamangda phongdoklapada ikai ningai oiraba amotpa sengdaba karisu udanabani maramdi Prabhuna ai haukraba punsi gi thodok wathok mayam do sengdok piduna anauba punsi anauba asa ama pikhrabani aduna anauba aigi punsi wari aigi biography ama semkhrabani madugi anauba aigi punsi wari ado Prabhu Jishu ga tattana chatminaduna ikhiba aigi life history aigi punsi wari ni aduna nungsiraba marup sing amadi ichil inao sing Prabhuna aikhoibu wayan gadabado ningsing le hairaga taibang pana sida Ishwar ki ba magi haiba inba mangal leiba punsi anauba punsi amada hingnanaba hojik-tagi aikhoi hotnarasi tamina khraba wahi mayam gi mathakta ibungona bor pina biba oirasanu amen